Nonhet jong second Kyo Northeast Karate Championship 2023 Shillong along senpai Harlongbi Timung Karate Kachipati Dunpen Ingdeng hinia nong e Kachipalong Dun Greater Wolong Komaji Presa Hinpen Karchudam Inut Arta Kijum Hegning Kan Kresi senpai Harlongbi Timung alang li second Kyo Northeast Karate Championship 2023 Shillong along Kachipati Dunpen Ingdeng hinia nong e Kachipalong Dun Karbiang Long Apan nong Mekiwan Kereti laki si methang okprana phanta mesen la pen self defense phan ke thedung akirap dolason sila khakrei silang pher constituency ki parlo wolong komaji serang longa long kedo gandhi timung la pen sumila terang pi alangli tuma su poak leng sengpai Harlongbi Timung alangli phan bi hek pen keretia hin hojae long kereti club school long pacharli dun pen kedam tang ana seng kan sitame inter district kereti championship la pen state level kereti championship Sengpai Harlongbi Timung alangli Chipati dun bompen penang ana demalong Sengpai Harlongbi Timung alangli kereti ka Chipati dun pen gold medal silver lapen bronze medal lapen trophy certificate alangli kado kawe 35 medalist kereti championship along kereti Chipati dun pen alangli Chipalong ponlon Lason si Nonhet jong second Kyo Northeast Karate Championship 2023 Shillong along ka Chipati dun pen Sengpai Harlongbi Timung second anong e Chipalong dun pen Karbiang long aphan nong meke wan lapen Bangso kedam ke wang along kachirap dun ke Asia along EM Modhuram lekte alangli sitame nang chirap dun lapen alangli phan kachuro pajerpon lason si alangli Harlongbi Timung kereti ke thek sera jok kereti goju kereti school sitame wolong komajia long kereti school club ingpu ponpo lapen karbiang long arlo ke the kidinga tum nang chirap dun jia phan sengpai Harlongbi Timung apia poa tum pen chuning lipon wolong komaji pen sami amlen phangchupi nang kilometer kido life 슈진! Nang tu mako kacari kung fu men ke sana karate men ke guzurio di guzurio karate nang men ke gupi loko nang rong ke na lo bukulia di serang long ke nang parents men ke nang non ko an age lo 11 years di inke nang school litun ke konalo Olsen English inke nang keradi kapat kacharli ke konar komentur pelo kacharli chengke class 1 hut penlo LKG penlo di kedel ke kwanta wan lo nang medal 35 bag do pudi nang ke pathudun chengda komentur penlo la championship pathudun ke ojailong ke cheng siloma ojailong si cheng si odong nong iki konat pen sigilong lo Shillong pen mentu lo pathu ke 8 hoda ke nang ke pathu dun ke nang ko an anong ilo gelong ke ko an position lo silver second position lo di nang opponent bang ko an do lo 12 pen nang second position lo di nang
nang karate ke Charlie ke kona school pe lo ke ching si ke junior English high school karate Charlie hai ho jai nang teacher amen ke Sahid Alam di nang Shillong long ke pathu dun hut ke kosono nang ke dam pe na haiji bu son ning do ma pere hi ke do di tanang bang 11% ke nang parem hoglo di nang la so achievement ki long pen ke nang khwan ning arong lo dak pen haidet pen ke nang itu getar bolong komaji press club pen nang itu nahumbi pen lim an nahum pale iglo nang itu manang choro iglo nilimen ke Harlongbi Timung bahkan milik supportmen ke Harlongbi Timung laku nilicor amen ke Sumila Terangsi masih kecengsi nili tunta boli dunlo dan boli pen non lasong dengan ledunitlo lasi RDC 8-9 second July 8-9 July second KIO Northeast June Karate Championship 2023 Warni so second medal second ang dengan undun iglo undun pen nilikunta ningarong iglo nilikun ladapan ke damjia phan mane asapso kadore dodamik chadlo lasi isar ladak langfer EM sarpen mutharam sarpen phan tuning dia lo policy nilitum hana hang iglo nahang pen alang ita asap suna kirap dun pado iglo lakpen sar kesop terang long nilitum pale iglo asap suna kirap dun iglo lakpen sinilitum Meghaloi State Shillong Northeast game holadak chepati dun iglo lasi lapan soche muafid landi gisu ophan kabiang arat tunta nangke cirap dundia fansi nili himpen tuning di iglo kopi komen koson ning ke hang misi palu dun ke cheng si bangke je la ke ratia hin si pa Charlie dun ji la puson aning komen tu ben si ke bang la pen koson si komalong si mane aning kirung dun iglo Teman nili ang nili bihega ko pen laso ke tiang atau ahin bang nili ning hang o la pensi nili hujai do pensi kisuman tum student tum ke dam khala da ke than lahe thedun long si nili ta ining bang rungdun pensi nili so phan nili ta dulo ar pensi alang ta to chok pu si nang ku iglo nang kuikan la si nilitum ining chidon pen la si sarpen niliting kilo admission dun lo la si non mane nilitum ta asap so katuri ke do ek hai anta me lapu cerap cetu pen si nilitum ta lapu si bolidun bom Charlie dun bom lo ya bulu tang te kecheng si ke ko ana class pencil so ke karate class ong ke dun cheng lo mane atta kon si dupo arta la so ke 5 years basi dorang di non make ningkan krisi prengal karbiang long matela karbiang long benang tanong konana si cepate dun tang dolo ini la pu pathu dun karbiang long kang ba karbiang long benang kang bang ke mane dipu ningkan ini afilla hai lapan ke abe pilla karbiang long la so hut state game di baba tu bani hai
Naula so akut bangke alang tapan experience ang igla amati ola da bangke medal long ni ke dela lapen alang bangke dak ola sambange dunje duni kola ha Lokhimpur puno Nagaon Roha ba Hujai Busitame Tezpur then ola samke to ola inter district game lapen state game lason padoge kolo long dun niklo ta prang ining bangke dolo mane prang kapat dunji kapat prang dunji apang ke bori dunlo lasimo national game puchitame ba World Cup along ang dengan puchitame ining bangke dolo kapan kapat dunji apang ke antame Karbi Anglong arat atum mane cerap cetu pensi mane nili hinpen mane kopan kapale dundi apangsi suning dilo penny ke paman kang tung lo son nang li dreams bang dolo ha mane Allah lahai bang dolo kera dehin na tu ba lasi nili hinpen la bolong kamaji arat tumpan isi mesen abirtak imedo la pentak nili bolong kamaji la seranglong pualong nili gojorayo kaerte aklas nili ingku ponji pusi